is la el zoo. See this cat big goldfish. 这些猴猴的，这些狗狗在往高空弹跳。这是看动物园很晚了，看到了大橡树了吗？ The leopards have set up a fire trap. 这些狒狒做了一个高。这些狗在玩高空弹跳。看吗？手下。It is a light and a zoo. Zoo is the libras of life. 动物园里很晚了，很快斑马就来了。The bed and said, I is time for a ride. 小猫就说：“我们可以去搭风喽。” And we drop a lot. A little. We cried. 我们四处奔跑，直到白天。这些都在哪跑啊？看这里。Lucy in the that we that three is so. 然后你看，白天的时候我们在这里睡觉。好啦，再见喽。